နာရိယသုတ် ပရိတ်တရားတော်။ Abhayantadehi nāthassa, sāsane sādhusaṃvare, amanussāhi caṇḍehi, cārakebhi sakkacchībhi, paṇḍitānaṃ ca dassanaṃ, ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu, cakkhumantassa ca sirīmato, sikhissapi ca namatthu, sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu, nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa, mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu, brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu, vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa ca namatthu, saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti, sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke, yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā nātha, mandā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ, yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ, mandaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā, anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā, sabbe buddhā mahiddhikā. Sabbe dasabalūpetā, vesārajjehupāgatā, sabbe te pariyājānanti, āsabhaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanadaṃ nadantete, parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ loke appaṭivijjhantaṃ, upetā buddhadhammehi, aṭṭhārasahi nāyakā, bhaddekarattagānupetā, sītānubyañjanādharā, brahmābhipāyasupabbā, sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno, ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā, mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dīghā, sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā dānā patiṭṭhā ca, tāṇā lehanā ca pāṇinaṃ, garibandhu miccassa, saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa, sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde, vandāmi purisuttame, vacasā manasā ceva, vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne, gamane cāpi sabbadā, sadā sukhena rakkhantu, buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo, mutto sabbabhayena ca, sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena, khantimettābalena ca, tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge, santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge, santi devā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge, santi nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge, santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā, devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā, vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, Soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Etena saccavajjena ဤသို့ နှုတ်စံပေါ် တုံ့ပြန်၍ ဟုတ်မှန်သော ဝစီပဏာမ သစ္စာစကားကို ရွတ်ဆိုရလေသောကြောင့် pāṇino မြတ်လှ ဆောင်ဆောင် သတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် sukhitā ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ လိုအိပ်စာဖြင့် ချမ်းသာကြွယ်ဝ ပြည့်ပြည့်စုံကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nibbhayā ca ဘေးရန်ခပ်သိမ်းတို့မှလည်း ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nirogā ca ဆင်းရဲခပ်သိမ်းတို့မှလည်း ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nissokā ca မစိုးမရိမ် တကိုယ်လုံးရှိန်၍ စိုးရိမ်မနှောင့် ကြောင့်ကြပူဆွေး ငိုကြွေးခြင်းမှလည်း ကင်းဝေးကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Hontu ယခုရွတ်ဆိုသော သစ္စာစကားနှင့် ပို့လိုအပ်တဲ့ မေတ္တာဓာတ် အရှိန်အဝါကြောင့် အချိန်မကြာ ကိုယ်စီကိုယ်ငါ ချမ်းသာမှုတွေ ပြည့်ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။